Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan at Cherry at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan at Cherry, taga probinsya ti Pangasinan. Naasam ngagdangag iti drama dagiti kalugaran mi, nang runa dagiti adda iti talon ken bangkag. May saak mat kadakwada manang. Gaputa may saak nga housewife, may samirak ti agdangag iti YouTube channel yo, uray madama ti panagtrabahok dito'y unag ti balay. Kat naawis matriknak, anang ipatulod iti padas ko, ta sigurado apakapidutan iti adal dagiti padak adumdumngag. Sapay kuma tamay samot a mapili a maidrama. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi kakaskasarmi paylaeng ken ni Noli nga asawa. Anak ko, itatana kapag kalaysa kayon, numabalin, kidawak kumaa dito'y kayon balay nga agnaed. Total, agmay may saak matan dito'y. Isupay jay pagabang yo. Anya di makunam, Cherry? Adakan ka mga dang, Noli. Siya, kasasawam, agtong palak na anyaman ti agbalin a desisyon mo. Sigurado kayo, nanang? Kaya't na kami akabalay? Siyempre, sa balitan, tada nasawak. Sana kasi di baruak pailang duduatang agnanay dito balay.
Awan ba't parikot anak ko, tanasingpet ka na respeto mat ni Cherry nga asawam. Awan apulos ti makunakken kwa na. Agyaman ak nanang. O sige, tapno dala takad kadwayo. Sige nga rod, dito kami balay nga na Ed. Talaga anak ko? Wan nanang. Ay na, agyaman anak. Kat ikarek, sa anak nga agbalin apadagsen kada kayo a pamilya. Nadamag ko mo dito'y kanubalay yung agnaid danuli kan ti asawa na manang. Wan, ading ko. Kinidaw ko kadakwada da ita. Tapno damot kad kadwak adito'y balay. Adi kad nasaya at manang. Narigat nagmay saka dito'y balayaw, tanay. Bakit kan? Masapul ang adalat takad kadwam. Wan nga road ading ko. Naimbaglaangan ta imanugot matlaang ni Noli. Kan nasingpot mo, di asawa na. Nasaya at nga raw no kasungwam ti manugang mo. Sa bagay, makita mo ta nasingpot ka na respeto ni Cherry. Sa apay la kumaata saan ni agbalew, tapno nasaya at lata ti panagtutunos yung agkakabalay. Namnamaak mat dayta, ading ko. Kumusta ti panagnood mo dito balay mi, Cherry? Nasaya at matnoli. Iso na lang tada pa nagbain ko kun ni nanang. Ha? Apay? Anya kumangay ti pagbainam? Kasano, numabalin. Di nakpay pagtrabahon di ti balay. Kuti ako ti ni nanang. Saan nga agsarsardeng? Dalimanag a dalimanag. Kasta na talaga, nura idipay. Ngambakatan ni nanang. Saan na nakas iditi kinapig sa tibagina? Isong atar aramidek, no aday di salas, agawa ak moton ti agidalimanak di ti kusina. Nasayat man ni Rod katunusan kayo ko ni nanang. Nasingpat ni nanang Noli. Sigurado ajak tumapasaran dagiti kas iti mapaspasaran dagiti dadduma amanugang iti katugangan da. Cherry, bumangon ka ditan. Agar mo sar tayo sakbaya sa muraga ka di opisina. Nakalutan ni nanang itar mo sar. Ay na, pasensya kayo Noli. Diyak mo to natulungan ni nana nagluto. Nagmading amin tiriknak. Kaslag laladuta ka diyak mauawatan. Ama ka no nagbandog ka matituso di kalman. Naglaba ka kanong amin ko na ni nanang. Basit laang mo tinagmurangan ta. Isungarod asinigod kon. Mala, no maditirik nam, di ka pa ingarod mo ang bangon. Sana balit adamot ni nanang akalanglang ko amangan. Ay, saan bumangon ako. Anya day di nga angot. Kasla. Cherry, agan anukan? Makabakbakwarak. Kanya kaya timang angot ko. Ay na Cherry, di na saya at mapadalangan nagpa-check up. Amangan na niya, di mo tanday ta. Itala mapasamak kan katikasta.
iti danag ni Noli nga asawak, kinuyog na ka nagpakita iti doktor. Kat di ta naamuan mi ama si kugak gaya man manang Emmy. Kas taunay aragsak mi idi, taumunakit nga rod nga anak mi ti sikug ko. Ngem ti kang runaan anaragsakan manang ket ni katugangak. Manipod na amuan ni nanang ti kasasaad ko, nakarkaron adi nakpagtrabahuan iji balay. Kayat na kat pagserbyan nak, ajak met itulok. Gaputa sa anak met anaselan nga agsikog. Kan talaga amabainak, gapu itinalaos a kinasingpet ti katugangak. Cherry, mapana ko na di opisina. Aganad ka, Noli. Wen, ni, saan ka magmambanog Ang mga noon niya man ng tararamidam. Ang damot ni nanang ang mga ramid kadagita. Nakababain mat ano sa anak nga agunay diti balay. Di nakadipagdanagan, kabailak ta itoy. Palpalagipan kalaeng. Narigatan. Sapay umuna nga anak ta dayta. Wen ka di. Sigurado adinak tumat na pagtrabaho ni nanang. Makadaadon tumat laang nga iso tagkut-kuti dito'y balay. Siyempre, napatagkakan ko na. Di na kahit niya dadaka sa mapasamakin ka. Ay, hun gayam. Anya tigayat mo akanan, tagatangan ka. Ang mga nadati kayat mo. Awan mat. Bayamon. Ado mo ti makan dito'y balay. Agluto kamin tulangan dito'y kaninanang. Ala nga rod, sigat yung makaam mo. O sige nga rod, mapaanakon, bakit? Masikog magaya mo di manugang mo manang. Nagdakalin ti tiyan na. Wen, ading ko. Nasaya at magtap no adanton apu ko ta. Ay na, bakbakataan akon. Kayat ko pa'y mo't amaaw-awir ati apu ko. Ay gawin ama lang. Isungaan na damday tabagay tapno saan ka nga agsakit. Tapno maaw-awir mo pa'y tagbalin nga apu ko ta. Nasalun atak kabagis, di kagdanag. Kasano ajak agdanag, kat amin ang masabat ko no umayak dito ayan niyaw, ti kinagagat mo ti ibagbagada. Nagswerte ka nung arod di manugang mau. Nasuswertin to manan ajak balin nga apo ko taading kaw. Ay na, magagaran ako na makakita kan kwa na. Di kagdaan nagmanang taumadanin samot tanti panagpas ngayon ni Cheray. Wan, ading ko. Agpas ngayon ni Cheray inton umay abulan. Cherry, agpalas kayo ko ni baby. Ha? Apay? Sa dino ti papanan tayo? Domingo ita. Hintay makimisa mo ta. Kalpasan na, mapantay pa siya ni baby. Talaga, di mo maliwayan ngay pa siya ni baby Tunggal awan trabaho. Siyempre Katinto nung maya bulan, out of town tayo manmat. Tapno sa bali mat ang ambience. Tapno saan kayo ang maumakan ni baby ti papapanan tayo. Out of town? Kasanon ni nanang? Awan kadwana dito'y balay?
malaksid no isurot tayo iti papanan tayo. Sanin, kabailan ni nanang tagmaymay sa diti balay. Total, saan tayo mo't niyagbayag? Talong aldaw tayo lang iti resort na papanan tayo. Oh, di nagsaya at kumano maisurot tayo ni nanang. Tapno ag-enjoyment, aging kat kabailan na pa'y tiagbiyahe. Inton sumarnon to langin. Alakit din, agpalis kayo ni baby. Ang mga numala daw tayo iti misa. Nanang, ag-resort kami ti Talongal daw. Intong Sabado ti papanme. Ay, kasta ka di anak ko. Wan nanang, kahit yung ka di ti sumurot, tapno makaaliwaksay kayo mo't ako Ay, ang mga numarigatan ni nanang iti biyahe, bakit? Doon sa marunong talangan na panagbakasyon tayo iti susurot na. Yan may sa, awan ti agbati dito balay. Uwan nga pa iso, Cherry. Narigat ap ang parawan ti balay nga awan tao na. Mga noadag tatakaw. Nanang, sige, mapan kayo latandak ko. Didak pa kadanagan. Kabailak ti agmay-maysa dito'y balay. Basta awan ka duwam ita dito balayaw, manang. Awan nga rod ading ko. Napanda ka no nag-resort dagiti agaama. Katalong aldaw da ijay. Nay, apay nga di kasi murot tapno nakapasyar kamot kuma. Ha? Apay, manang, di nakakadiinawis di anak mo. Ko ading ko. Narigat mo't gamin nga awan agbati diti balay. Iso siguro adi nakinsurot ni Nolay. Ay, na yan. Ita kumapanawon nga ipasyar na ka, ta makabaal ka pa'y. Kaano nga ron nga ipasyar na ka, intundi kan makapagla. Nang runakit inabusom ti bagim, idinabalo ka tapno mabiyag kan mapagadal mo laang ni Nolay. Rumbang laang, ta responsibilidad ko day jay, ading ko. Wen, adda akong dita. Ngum itata nakaturpusan, ganadan na saya ta trabaho na. Panawon mo't kuman asubadan na dagiti sakripisyo midoobing bay, kan idi agad-adal. Ading ko. Amo manang sa bali ti madlaw ko kun ni Nolay. Di ka ko mamasaksakitan. Ngam amom managing bubukod di anak mo. Di nakapay amo atalyawan. Pasig at ti pamilya na ti pampanunutan na. Nalipatan na nga dapay la ina na arumbang at aripatun naman. Bay amo na ading ko. Maawatak. Di nakpakadanagan. Ay, kasanuntong atan no agsakit kan. Intun saan kan amakabaal, asaan kumamot amapaspasamak. Taripatun na ka nga taday tanalaing nga anak mo? Uwan, ading ko, di kagdanag. Ay, sapay la kumanga ron manang. Sapay la kuma. May nga anak ti asawak manang Emmy. Nasingpat ni Nolly. Pagwadan nga asawa ken ama iti pagtaengan.
Ngam adda dagiti ugali na ababalawag no minsan, nang runa no maipapan iti inana. Adu dagiti gundaway nga ipasyar na kami, takayat na kano akanayon ti panagbanding mi asang kapamilya. Ngamjak pa'y napuutan nga insurot na ni nanang. Dayta ti may sa abanag amang burbur tsa kanyak manang Emmy. Nasayaat mo ti asawak iti inana, ngam no apay adi na pulos kayat nga ikuyog no adda papapanan mi. Ti rason na, bakit kanon kat amangan no marigatan nang runa no kasapulan nga agbiyahe kami iti papanan mi. Amok adumdumlaw ti katugangak manang. Amok amasaksakitan ngam di nalaeng ipadpadlaw. Ngam no siyak ta babae ak ken may saak nga ina, marikriknak ti imimpunen asakit tinakem ti katugangak. Nanang, pasensya kayo no saan da kayo manan ang maisurot iti papanan mi kada Noli intun Sabado. Mas daawak mat ngamin ka ni Noli. Mabalinda kayo mat nga isurot no kayat na. Ay nabay amon anak ko, maawatak. Kan maysa, agpaisumot ngamin ti kunana anarigat no awan tao dito'y balay. Ngam, agmay-maysa kayo dito'y nanang. Ay di nakpagdanagan anak ko, kabaalak. Kan maysa, pasaray umaymot sumarong karni ang kaliaw. Mas naragragsak ko manod da kayo nanang. Ay di nakpakadanagan anak. Di napatag kat makapag-enjoy kayo iti apukok. Pasensyaan nyo lako man ni Noli nanang. Ay awan kanyak da jay anak ko. Di kaagdanag. Noli, agsakit ni nanang. Anya? Apay? Anya tinapasamak? Nagbalawak. Apay adimot la bumangon ni nanang kat aldawan. Iso anapan ko kinita iti siled na. Ay na, nagngatumot gayam ti gurigur na. Kan nasakit ka no ti intero abagi na. Anya kami na iti nararamid na. Ama ka no narbisan. Anya mo't ni nanangin. Deta ti jacket kat. Tagtaripato iti masakit na tao. Noli, mangmangag mo ka diti bagim? Amom ka din no anya ti isawsawang mo? Inam ti masakit, saan asabali a tao? Daidakit nga road, inak. Iso ko mo ati mang taripato mo ti bagina. Saan niya agbalin pa padagsan ka tayo? Noli, saan akinayat ni nanang ti agsakit? Asino mo't a tao ayat ti kayat na ti agsakit? Sika kumati kang runaan nga agdanag may papan iti kasasaad na, tasika ti anak. Responsibilidad mo at taripatun ni nanang. Tagmay may sakat nga rudan, kat sika laangan ti adakan ko ana. Ay, sapay adaman ang inyo schedule ko pag natayo. Mang perdi mo titilakad ni nanang. Mabalin mat ngay postpone tilakad tayo. Tirumbang kat mataripato ni nanang, tamasakit kat nga rod. Ay, talaga makapirdi iti lakad ni nanang. Nay, apay nga da ka manang. Agure ka. Apay akas na tilangam. Masakit kan saman. Ay, uwan nga rod ading ko. Masakitak. Apay nga rod nga imay kapailang dito balay. Imbag ta saan ka anaan-ano iti yung umay mo ditaw. Ay, talaga nga inrantak ti imay ading ko. Kat mabalin, makipagnaedak kumapay dito iti sumagmamanungal daw. Ah, apay ni Nolay.
Di na kadiam mo ang masakit ka. Nangag ko ti saritaan dagagasawa. At ang amin papananda. Mapandaag pasyar iti sumagmamanungal daw. Kat gapot ang masakitak. Kuna ni Cherry ang mabalinda kanumot nga ipospon. Ngam nakaungot ni Nole. Anya? Waan ading ko. Mang perdi akan o itilakad da. Iso nga ingkarkarigata kunti may dito ibalay mo. Tapno matuloy da iti papananda. Katawan ti agbalin at tubang iti pagnada. Ay, na yun ni Nolay. Di na lang maawatan mo ten aya, amasapol mo timang taripato kun ka, bayat amasakit ka. Agasum ta ipapilit na latagayam ti pagnada. Iso nga imbagak ka ni Cherry, adi tuyak pala ang balay mo. Tapno awa anak alapod iti pagnada asang kapamilya. Dituyak laangan nga agpaimbag ading ko. Sige, agyan ka dito'y bayat ang masakit ka manang. Ano kami amang taripato kun ka ditaw eh. Kit mabalin mo ti agnaad ditaw aging kat kay kayat mao. Noli, pimanaw ni Nanang. Anya? Sa dino tinapanan na. Di mo't masakit? Wan nga rod. Ngam napan iti ayan da ang kalito. Tapno ijay kanupay lang agnaad bayat nga da sa gubanit na. Wan. Di na kayat nga agbalin apadagsan ka data. Nang runa itata darikrik naan na. Kan mabalin tayo kanon ti agtuloy iti pagnatayo. Taawanan alapad iti papanan tayo. Di ka kadi makonsensya, Noli. Imbes asi ka kumatimang tartaripato iti inam, ta si kalaang ti anak na. Kan si kalaang tinamnamaan na. Cherry. Nangag na ti saritaan ta. Katapaman apimanaw ka. Nagrubwat matan anapan iti ayan da uncle. Di ka kadi mabain ada uncle pa'y ti mga sikaso kanina nang itaang masakit. Arumbang ko maasika ta anak na ka. Pasensya kan, Cherry. Adaak nga asawam akadwam amang taripato ka ni Nanang. Napatag-unay kanyak ni Nanang. Gapo ka dagiti sakripisyo na para kada tayo. Amo ka nasakit tinakam ni Nanang. Tadi na pulos marik na ti panangipatag mo kan kuana. Nasakit da ita para iti maysa nga ina, Noli. Adda kamot Nolay, barawk. Naimbang nga oras yung gal. Mayak ta o may kusukunan ni Nanang. Masakit ti inam. At silid nga agin inana. Hindi ka madanagan tado kami dito amang taripato kan kuana. Day tangarot ti pagbayin na kada kayo, uncle. Siyak ti anak. Siyak kumatikang runaan amang taripato kan ni Nanang. Naimbag mo ta naka-Ameris ka, Nolay. Panawon mo ten tapno ipariknam di panangipatag mo iti inam. Tapno ibagakken ka. Saksiak iti sakripisyo ni Manang anang isakad iti panagbiagyong agina. Numabalin, aramidin na nga aldaw ti rabi. Tapno makatagkadlaan kat masustinir na dagiti kasapulam idi ubing ka. Nang runay dagat adal ka. Uncle, idadyan na ka mo. Nakita mo ti sakripisyo ti inam saan aya. Ano saan nagapo iti kinaragat na nga agtrabaho? Saan ka kumaan nakaadal kat awan ka kumaitaayan mo a sitwasyon ita?
Dahita kumabot at ikang runa na pinanunot mo sakbay a pinasakitam day inam. Ay, pagbababawyak ti amin, Uncle. Katsapay la kumata mapakawanak ni Nanang. Kenuray na kayo, Uncle. Katagyaman naktada kayo amang ipatpatag iti kastauna iti inak. Ikarik, Uncle. Lito pak ti amin na nagkurangak ni Nanang. Bayat as ibibiyagpay. Ikarik dayta kada kayo. Happy birthday, Nanang! Happy birthday, Nanang! Ay, ati kaya't asawan da ito, anak ko. Siyempre, ada sorpresa sagana para kada kayo, Nanang. Ay na, saan kayo kuman naggastos pa'y anak? Mabalin ay asaan, Nanang. Siyempre, kasangay ti ipatpatid ko unay nga ina. Isarumbang lang sagana tayo. Kan saan lang aday tananang? Ha, adyati kayat mo asawan, Cherry. Siya kundi mga ibaga, Nanang. Mapanday og bakasyon iji Bagyo. Ipasyarda kayo kadagitag kakapinta sa lugar ijay. Ha? Katrugurugi lang na ito'y, Nanang. Takayat ko, bayat ang makabiyahe kayo pa'y. Kanapigsa kayo pa'y. Ipasyarda kayo kadagiti nagduduma ang lugar adiyo pa'y napnapanan. Ay na anak, gastos laang dayta. Oops, di ka agad-gad, Nanang. Awan di karbang agad-gad. Basta manipod ita, sa di naman ti papanan mi, masapo lakadwada kayo. Nalawag? Ha? Awan. Sige nga rod, anak. Sika, tibos ko. Namin pinsan ang nakaamiris kan nagbabawi ti asawa, kadagiti impakpakita na iti katugangak manang Emmy. Kat makitkitak met ti panang sulsulnit na kadagiti nagkurangan na iti inana. Siyak ti kang runaan ang maragragsakan iti makitkitak a panagbaliw ti asawak. Ita, may sakamin ang naragsak a pamilya, kat ikarkararag ko iti na marswa, asapay da kuma, taparaburan na pay ni Nanang iti atiddog, ken nasalunat a panagbiag, tapno makadwa ken makadenami pay, iti naunday a panawan. Daytoy ti pakasaritaak, Manang. Toy pagayam mo, Cherry. Cherry, pagayam ko, pudno unay ang makaibati iti nabalitukan nga adal ti pakasaritaan nga insalaysay mo, nang runa kadagiti anak, amaliwliwayan dan ti agsubalit kadagiti naganakda. Kanayon ko maalaglagipon tayo, saan laeng a kwarta, wenno anyaman a material a banag ti rumbeng nga ipaay tayo, no di ket ti pammateg a maiparik na ti maysa nga anak iti ama wenno iti inana. Maragsakan ta nagbalbaliwon ti asawam, kat makunak a nagasat kaunay, tanaaddaan ka iti asawa a nalaka a nakaamiris. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga alan, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, alan latakuman ti iyawag mo kanyak, kat iti agdama addaak dito'y Canada. Kang itingitan ti pandemya, idinaduktalak to YouTube channel yo. Kat napalalo ti ragsak ko, tamay sa ti drama nga iap-upload yo, kadagiti kadenggak, idi addaak pailaeng dita Pilipinas. Aklonok manang, aga po iti panagdengdengag ko iti programa yo, naksayan ti homesick ko. Nang runa, tanaikan kami iti unag ti dagusmi, idi pandemya. Sa anak la analiwliwa, no dikat adu dagiti adal anapidot ko. Tasipod pay, talagamat apakaagsawan iti adal daytoy a drama. May sa dayta kadagiti nakaawis kanyak, tapno ibinglay ko mat ti padas ko. Sapay la kumamanang tamaikan mat daytoy iti gundaway, ama ipatangatang iti programa yo. Anya kayo mo ton tatang. Awan lang ako dun ti may tultulong nyo dito balay. Kanayon kayo pa'y ngagsakit. Pasensya ka, Nicole, anak ko. Narbis anak ngamin anak ka po ibang Di kayo tumat kami nagananad. Makapasuron kayo. Ay, makapabwisit kayo. Ha? Manang Nicole, apa yan? Anyat mapaspasamak. May sakapay. Sumangkabwisit kay ti pamilyami. Manakibiyang ka. Ha? Ala tatang, apay ngay akilkilin kayo manan. Ay, jakmat kinayat na ito anak ko. Narbis anak ngamin na nagkapuji bangkag iti kalman kat na ito yung tipikto na. Mabit lang tatang kapag tumarin kayo. Mabit lang. Nicole. Anya manan? Pasensya kan manang nung nasitgan ka. Kaya't kala kumama ka sa Rita. Anya nga rod, kitkita amot nga dar aramidak. May papan kumakin ni tatang. Apay aya, ibaga mo na dagos, tadya kayo ti maisturbo. Manang, madlaw ko nga nasa bali ti tratom ka ni tatang. Kanayin mo nga ungtan. Masasayar tirik nana. Anya aya ti bibiyang mo, kat amak mat dayjay. Ha? Di ka man kundi pakita nga isakit mo ni tatang. Taagdadata nga amom ti kinapudno, asaan nakaaputot. Manang. Kan mabalin ka di alan? Di ka kundi balakad kanyak no anya ti rumbeng kan saan para iti amak. Tasyak ti makaamo no anya ti husto. Tandaanam dayta. Ay, apay ngay akas de titrato ni Nicole ka ni Manong Fred. Jack man na mo, auntie. Kanayin na bugtakan na ni tatang. Ay, naimbag ka pa'y. Tauray bunga ka laang tibidot, ideday di ipag. Amom nga isakit ni Manong Fred. Nga uray agdadata nga awan pa kain naigam apulos kan kuana. Auntie? Saan ko maamasayar tirik nam iti ibagbaga kita alan. Kaya't ko lang apresyaren ter aramidam para iti kabsat ko. Napatid kanyak ni tatang, auntie. Tauray saan nakapudno nga anak. Di nakpulos pinakitaan iti sana na sayaat. Nagbalin na pudno nga ama kanyak ni tatang. Alan. Kaya't ko asubadan ti kinaimbag na kanyak, auntie. Ngam, gapot agad dadalak pa'y lahang.
Tsaka balan nga ipaiti amin na masapul na. Amo yung mata working student tak. Tamabay na ngagpatulong ka ni Manang Nicole. Mawatan ka, Alan. Maanyaya ti masapul maw. Apay nga imay ka. Kasi tinako na ako nanti. Masakit ni tatang. Saan nga umdas ti kwarta kapag pa-check up na? Agkidawa ko may turay basit la agatad kada kayo. Tapno may pakita iti doktor ni tatang. Wala, mabitla ang barok. Adapay mo't na batbati iti naidulin kaw. Mabitla ang taikan ka. Tinakla ko man impakita iti Dr. Alan. Isupay ti gastos mo. Nagnginadag iti inresita ti doktor nga agas. Ngam nakaginawa kayo mat saan ka di tatang? Saan kayo nakalkalan? Anak. Kinmaysa? Saan kayo ang mabalin na baybayan tatang? Awanin day dinanang. Da kayo lang ang tinatda pakalaglag ipakyan ko na. Alan. Oh, saan kayo magsangit tatang? Ang mga nimbis nga agimbag kayo. Kalkalin kayong tumanan. Diyak lang amin malapdan tirik na anak ko. Naimbag ka pa tauray din nakapkapin ano Apolos. Mariknak ti panangisakit mo kanyak. Rumbang lang tatang. Tauray ko na ayo asa andak akapkapin ano Apolos. Da kayo mo tinabangunak nga amak. Kinmaysa, saan da kapulos sa pinakitaan ni Timadi? Nagpakaama kayo kanyak nga uray bunga aklang ti panagbasol idi kada kayo da idi inak. Ay, Alan, adamot bindot ko ide. Ama kagapaw no apaya na ilawan da idi inam anak ko. Iso adi mo kuman panunutan tinapalabas. Lipatan tayon. Nang runak at nagkinaawatan ka nagpinakawan kami iti daidiinam sakbay apimosay. Pudno manang Emmy, anak-nak iti sabali a lalaki day dinanang ko, nampulos ajak narik na nga indad-dadumanak ni tatang. Ni manang Nicole nga anak da iti day di inak, ti talaga saan ang makaaklon kanyak. Tasipod pa'y naadaanak iti nakam, sabalin ti trato na kanyak. Maaklon ko day ta idi si bibiyag pa'y laang day dinanang, inlawlawag nan ti amin kanyak. Tilaang pakasairan ti riknak manang, iso tinaalas at trato ni manang Nicole iti amami. Saan abali latakuman kanyak kun kunak iti bagik. Di nalakuman inramraman ti amami. Ngam talaga asabali ti ugali ni manang Nicole. Kas iti naminsan arabii. Panunot yo. Laklakayan kayo lang arudan. Ngam di yo pa'y amo ti prioridad yo. Nicole. Anya nga ita. Nakasipsipet. Datay lang kawan silaw na dito lugar tayo. Takasano, nagsaya atan ti bilin ko kada kayo abayadan nyo ti bil. Ngam sabali mo tinangaramatan nyo iti kwarta.
Ay, nalipatak ngamin nag-due-date ti rumbang nga bayadan tayo iti bangko anak ko. Iso nga inaramat ko pa ilaang ti pagbayad tayo iti kuryente nga intad mo. Inayon ko iti nagda kwartak. Tapos saan amarimat at ibalay tayo nga insaldak iti bangko iti nagsakit tayo di inayaw. May sapay dayta. Awan lang arudan ni Nanang. May nayon pa ang makaperwisyo. Pinanunod yung kumamin ana imbag idi no rumbang nga isaldayo to'y balay wano saan. Anya ngay, insaldayo ngam saan matlaang ana ispalday di Nanang. Natay matlaang. Ita, agngangabit pa yan amarimata to'y pagnanaadan tayo. Pang-aasim anak ko. Gusto ko man. Isardang mundang ita nga ibagbag amta masaksakitan na. Ay, saan nagsardang tatang? Masapul nga ibuksilak dagiti kayat ko nga isawang. Tabarang maimula iti panunod yo. Kat amo yun ton dagiti prioridad yo inton sumarunong. Pwede ka pala napan maturog tatang. Adalo man terabi eh. Alan, anak. Ay, Pampanunutan nyo pala ang dagiting pagbaga ni Manang Nicole? Diyak malipatan dagiting pagana. Kaslagal alangugan pala iti lapayag ko dagiti insawang na. Maklon ko no siyakla kuman tinagsasawan na. Di nala kuman inramraman pa iday di nagawanan nga inayaw. Tatang, panagkunam anak, bidot ka di atalaga. No inununak nga insalbar ti posible apan nakarimata to'y balay tayo ang nakasalda iti bangko. Ngam ti pan nakaputad ti kuryente tayo. ano para kanyak tatang? Gusto lang ti naramid yo. Nakarkaro ngamin nagbalin tayo ang nakakaasi. No mismo na ti balay tayo ti mapukaw. Sana bali ti kuryente ta may remedyo dayta. Ay, naimbag ka pa'y Alan. Tamaawatan anak ko. Tatang, Ngamdi kabsat mo matan. Ay, Alan, husto daytan tatang. Di kayag tanag. Inton bigat matlaang, siya kung timang bayad iti kuryente tayo. Anak, para di panagadal motor urnungam saan aya. Sana bali, tadapay mo't kwartak tatang. Tinapatag, makabayad tayon. Tapno di na kayong pagsasawan ni Manang Nicole. Kabaalang matgayam ti makishare iti gastos ni ti balay. Ngam apay nga inuray mo pala ang amaputod ti kuryente tayo sa ka nagbayan. Ha? Manang? Daytakat nga mintirigat kada kayo kabalay ko. Ipatudon nyo amin kanyak ti obligasyon. Diyo ka di mapanunot. Nga damat dagiti bukod ko apagkasapulan arumba nga iprioridad ko. Pasensya kan Manang Nicole. Daytala ti paglaingam. Ti agdawat iti pasensya. Saan na bali Manang? Tapa man na makaturpo sa kiti panagadal ko. Makatulong aktun ka. Apay nga orayan pala ang makaturpos ka ngay. Kabala mo ti tumulong nga oray agad adal ka pailaan. Ha? Kasi itinapasama kita. Adan silaw tayo, tabinayada mong ti bill, kanti surcharge na. Katangay ka ba alam di tumulong, manipod ita, si kanti mang bayad iti bill ti kuryente. Awan mo't siguro ti makunam, tasyak mo't agat-gatang iti lamutan tayo di ti balay. Kastamutan ka dagiti daduma pa pagkasapulan tayo. Uwan na Manang, no isuti ko nam. Oh, di mo kunaan sakit tinaka mo Alan. Saan Manang? Nasayaat. May mayatan ti agkinkin na awatan. Ngam ti kanayo nak makaunget gapu iti kina-irresponsable yo akabalay ko.
ka ba alam lakit di Alan? Isarag na ka ati kasinsin mo iti pagpapaayan na. Dakdakkel ti sweldo mi jay. Umawat na nga tayo tagad-adal pa ilangan ti. Mismo na ti anak ko tinag ko na amabalin ti estudyante iti pagpapaayan na. Maayatan ka no ngamin ti amo da no makatulong ka nagiti kasken ka nga agad-adal pa ilaang. No kasta nga ron anti, mayatak. Kasi tinakon-akon, dakdakkel ti sweldo mi jay. Ngam iti pagtrab-trabahuam ita. Tapno adala ang aramatam iti panagadal mo. O sige anti, kayat ko. Nalangarudan, agsubli ka diti balay inton sumangpot niya kasinsin mo. Tapno makapagsarita kayo ang naimbag. O sige anti, katagyaman ako na ititulong kan panangisakit nyo kada kami kan ni Tatang. Nagasa takma ng Emmy, tanakastrekak mo't iti pagpapaayan ti kasinsin ko nga anak ti kabsat ni Tatang. Nasingpet ti amo mi ijay, tamaawatan na dagiti kaskanyak nga agtrab-trabaho, tapno makaadal laeng. Kaaduan ka dagiti klasek idi kat iti bigat, iso anawayaak nga agtrabaho, aging ga iti alas 11 ti rabii. Nalakalaang mat anasursurok dagiti trabaho, tadinak mat binaybayan ti anak ti kabsat ni Tatang. Gapu tadakdakkel ti sweldok, nasuportarak ti panagadal ko, kastamutan ti daduma pay agastos iti pagtaengan mi manang. Ngam uray no kasta, addalat tamasao ni Manang Nicole. Naglabas nga rod dagiti aldaw, umadani idin ti panagturpos ko iti kolehyo. Tatang, apay di ka pa ila bumangon. Agidatan nga agarmusar sa kabaya sumrega kiti klasik. Ay, sige latan Alan. Mangan kalatan anak ko, tapno di ka maladaw. Madamdamaak ton amangan. Ni, apay nga minaya. Anyat mapaspasamak kada kayo. Madingang bintirik na kanak. Agkakapsotak. Anya, nan, dapadapan kayo man. Ala, nabara kayo Tatang. Agsakit kayo. Anak, gagangaylaeng aguri-kurday tayo. Aginanaak-laeng agimbaga kahon. Sigurado kayo Tatang? Wen, anak ko. Alan, ing kamanganan ta sumrakan iti klasem. Amangan numaladaw ka. Sapay ko nam ama kumikum kayon iti pagadalan tadandanikan agturpaos. Wen Tatang, ado dagiti asasikaso ni para iti graduation. Alangarudan ing kamanganan tapno makapan kan iti pagadalan. Kasano kayon ngay? Di nakpagdanaagan ko nakmat. Aginanaaklaan. Bumangon nakmatlaang no madamdama ta mga anak taon. Alan, agpikat kan, Alan. Apay adi ka pala maturog. Inton bigaton ti graduation mo sanay ha. Wen Manang. Anya pala nga rod ngay aramidam dito sa alas. Inka maturogan Pampanunutot ngamin ni Tatang. Nagadukat nga mumon si Kaalan.
Adamot lang ni tatang dita silid na sanay Maladingitan na klang manang. Tadinak makuyog ni tatang inton bigat. Tamasakit mat namin. Kat anya nga iti maaramidam. Agsakit nga rod. Alangan mo't apilitom adumaray iti panagturpos mo. Manang Nicole? Agpraktikal ka man si Kaalan. Matuloy ti graduation mo nga uray no saan ang makadaray ni tatang. Kan anya kumakan ka no saan ang makadaray. Saan na kamutapudpud no aputot? Manang. Iso nga isardang mo man ti agsentimiento. Ingkakat maturugan. Kadi ka malado iti graduation mo inton bigat. Ingkan. Daytan, nakagtingak mo't langan di balay. Darasat ti sumrak, tay pakitak ka ni tatang ti diplomak. Tatang! Adakon! Nalpasan ti graduation mi! Agdiretso ka dagos iti silid ni tatang. Tatang, ato yung ti diploma ko. Isagot ko dahito kada kayo. Sayang, ta saan kayo ang nakadaray, tatang? Saan da ka nakit... Apay nga nakakidumutlatan ni tatang. Di man lapulos agkirin mat. Diyos ko. Apay nga Kasla saan mo tinagang angas ni tatang? Tatang? Agring ka. Adda akong tatang. Nagturpos ako. At iti diploma ko. Tatang. Diyos ko. Talaga saan ang yagang angas ni tatang? Awanan din ang pangunak nga wag. Awanan ni tatang. Aboy pinanawan na kami matan. Tatang, ipot-putig ka unay, tatang. Napudno ka kadimad lakadagiti isa-usawang mo ita, Manang Nicole. Alan. Pudno ka di nga impatig mo ti amam. Saan ka niya nagbalin lang na padagsan kan ka ni tatang? Kanayon na pagsasawa mo. Kanayon mabwisit ka kan kuwala. Mabalin ka di Alan. Sana da ito'y ti kanito tapno si Diranak. Aglad na di kita kitikawanan ni tatang. Sapay la kumangarod. Tanapudno ka iti day ta ibagbagam apanagladingit mo ita. Agbabawi ang kanagiti naramid ko iti kalabasalan. Agbabawi ang patpatgak ni tatang. Naladawon di pa nagbabawi, Manang Nicole. Saanin ang mangag? Ken nakarkaro na saanin amarik na ti tatang ibagbagam apamatag.
No idi si bibiyag pa'y kung mga impakitam kan impariknam kan kuha na ti ibagbagam apamatag. At ako maserbina. Ngamga po tayo talang nga ibagam day ta apamatag. Awanin ti serbina manang Nicole. Awanin Apulos. Amak ko kani manang Nicole gapo iti kinasuplada na manang Emmy. Ngem iti daydi akan nito, si tuturedak anang sidir kan kuana. Mariknak mutket di anapudno ni manang kadagiti isawsawang kan ipakpakita na idi. Ngem talaga analadawan ti amin, tasaanan ang makita kan marikna daydi tatang ti bagbaga ni manang apam matagna. Kalpasan ti tabon, nagsarita kami iti naimpuswan kani manang Nicole. Kat idilaeng anariknak ti sinseridad na. Idinagkid daw iti pamakawan kadagiti naaramid na kanya. Apaman ang nakaurnungak, ingka gumaak ti nag-abroad, aging ga nakagtengak dito'y Canada. Kat addaak paylaang dito'y nga aging ga ita. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Alan. Alan, pagayam ko. Pudno apakapidutan iti adal ti insalaysay mo. Para daytoy kadagiti anak, adidan malagip atalyawon ti nagtaudan da, nang runa no nakaramutdan. Iso a kadagiti anak, uray anyaman ti pagbanagan tayo, nang runa no agbalin tayo anabaligi, di tay kumaliplipatan at alyawan dagiti naganak tayo. Tano awanda, awan tayo met, iti sadino man nga ayan tayo ita. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Selina at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamoten dagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Selina, tubuak iti La Union. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti agdengdengeg. Dua kami nga agkabsat manang, ti pakabuklan ti padas ko, kat may papan iti patpatgan mi unay nga inami. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Manang, apay nga awan man ni mamang. Ay naading ko, nasapa na pan iti tiyandaan, mapan ka no agsingir ka dagiti abang ti pwesto nga ipapaupa na. Anyamot ni mamang. Apay masapul pa nga iso ti mapan. O may mot dito balay dagiti agbayad, saan ka di? Diyak man mo ka ni mamang. Manipod pimusay day di papang, nakarakaro mo tan anagbalin a busy. Rumbang ko mga agin enjoy langan ni mamang iti biyag na. Nagdakkel ti pensyon nga imbati kan kuwana ni papang.
At dapat dagiti papaabangan na pwesto di tiyandaan. At ano na launayin ay ti kwarta katawan mo't paggasgastusan na. Kan may sa, di tamat dumawdawat kan kwa na. Wan nga rod ading, dinto pa'y mangibingay ti pensyon na. Ultimo dagiti apo na imutan na. Dahita nga rod kait. Sapay ti amo dagiti daduma at tao, may ranranod tayo ti pensyon na. Di dalaan mo nga oray sentimo, saan ta pa dumawdawat kan kwa na. Ala, bayamon ading, tinapatag, adda iti poderta, kat makitkita ta ti mapaspasamak kan kwa na. Narigatan, ang mga nugundawayan ti sabali at tao, gapo iti kinabakat na. Nakabalas kayo matmamang, sa di naman ti papanan nyo. Mapanak iti bangko, adda mapan ko asikaswan. Katapay nga agmay-maysa kayo amapan. Narigat nagmay-maysa kayo, ta mga makasalaw kayo iti managdakdaka sa tao, kat gundawayan na ti kinabakat yaw. Ay, amok ti aganad, di nakpan pagdanagan. Kuyugan kayo langin mama. Ay saanan, kabailak tag may-maysa. Mabiitak laang, adalaang daskan nga si kaswag. Sige, basta aganad kayo nga rod, mamang. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manang. Wan ka ba, guys? Ada masapol ko keng ka. Anya ngay dayta? Sumurot ka kanyak, tamapantay di bangkaw. Ada naskan nga si kaswenta. May papanitian niya manang. Kasla importante launay dayta Kayat ka kumaaka joint account. Masapol nga main. Tapno anyaman ti mapasamak kanyak. Ada mangiruar iti kwartak no kasapulak. Nay, aguray ka manang. Apay ngay asyak. Adamot dagiti anak mo. May sa kuman akadakwada. Kan may sa amang ano na makunada no apay asyak akabagis mo ti ka joint account mo. Ay, awan bibi ang dano asino ti kayat ko. Diyak kayat amay sa kadakwada ti ka joint account ko. Amang ano ibuson da ti kwartak. Ay, narigatan. Ay, saan mo't siguro manang? Apay, awan pa nagtalag mo kadagiti anak mo. Nagsisingpot damot. Puro pagimbagam ti adda iti panunot da. Kung kunadalaang ngam ti kinagpaysuna, alal manundam ti pensyon amaalalak. Anya? Ay sos, manang agtalag ka kadagiti anak mo, ta isuda ti mang tartaripatoken ka. Ni Uncle mo ti umawawag. Hello, Uncle. Apay nakaawag kayo? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat kaanakan. Imawagak na kaya't kung ay pakaammo ka na kayo nga may pimasyar itay ni mamangyaw dito'y balay. Ay, nasaya at ano sinarungkaran na kayo, Uncle? Amuyo matanti kinabisi ni Mamang. Ay nakaanakan. Sa balit iranta dya inayaw iti yung may natitaw. Amam ka di nagpakuyog kanyak iti bangkaw kat nang lukat iti joint account may. Ha? Wan kaanakan. Diyak ko makayat ngam agungat mat. Iso nga imanuko taklaangan iti sa bali pa'y atao ti alaan na ka joint account na. Kasta ka di, Uncle.
Wen, Selena. Jak mo't kaya tagumura kayo kanyak nga agkapsat so nga ipakpakaamok itakan ka. Di kay agdanag, tadyak almadan ti kwarta di inayaw. Ay, di kay agdanag, Uncle. Awan day ta iti panunot mi. Nasayaat kat di tay manugot kayo. Delikado nga minter aramidon ni Mamang. Saan mi nga mo no sa dino ti pangipipanan na kadagiti kwartana. Kinagpayso na. Amumi nga awan pa nagtalak ni Mamang kada kami, Uncle. Iso ada kayo ti kinasarita na. Masda awak nga rod ka anakan. Imbagakpay kan kuha na anas kan ada kayo ti pagtalkan na, tada kayo ti anak na. Kanda kayo ti mang tartari pato kan kuha na. Bayan yun, Uncle. Ti importante, secured ti kwartana kada kayo. Kat agyaman kami unay kada kayo, Uncle. Kasta ti kababalin ti inami manang Emmy. Saan mi nga ammo nga manipod pimusay day di papang, nagbaliw anamin pinsan ti ugali ni Mamang. Nagbalin anaimot, mas talken na pay ti sabali a tao, ngamda kami nga anak na. Kinapudno namanang, saan mi nga alalmanan ti kwartana. Saan mi pay apaggasgastusan dito'y balay. Iso amas daw kami iti kabsat ko, no apay akasta ti kapanunutan na. Ti kayat na, kat idulin na amin a kwartana. Ti kayat mi ko mga agkabsat, kat agenjoy ni Mamang. Agpasyar, aging gaan na pigsapay, tapno saan amasayang tinagbanugan, kan ti kwarta anabati day di papang kenkwana. Charley, mapanmunto man ayaban di kakapedraw, taday patarimaan ko kenkwana. Anya day jay, Mamang? Di kusina, kayat ko abaliwan ti lababaw ken ti tiles na, tapno na pimpintas ti buya na. Mamang, awan mo ti problema iti kusina ket. Napintas pa mo dagiti tiles ken lababaw. Okay pa'y dagi jay, Mamang. Kayat ko nga road mabaliwan, apay aya, siyak mo't ti gumastaws. Saan nakasta ti kayat ko asawan, Mamang? Ti ko naklaeng, napintas pa'y mo't jay lababaw. Awan pa'y problema na. Saan kayo kumamanan nga agsayang iti kwartayaw? Di ko kat usaran na pagpasyar day ta kwartayaw. Ay na, among ta sa anak anausam iti pasyar-pasyar. Kay kayat ko amatarimaan dagiti rumbang amabaliwan dito'y balay. Makamo kaminton, Mamang. Saan kayo nagastos pa'y? Usaran nyo kit iti kwartayaw apagpasyar. Mangan iti restaurant. Mabalin nyo awisin dagiti apo ko yaw, no kayat yaw. Ay, basta. Ayabab to ni kakapidraw. Nalpas. Ay, si kabot gayam apok. Apay, nalpas ti klase mon. Lola. Sige, mapan ka ije kusina, taag merienda kan apok. Lola, mapanta ijay mall. Mall? Anya nga iti aramidam ijay mall apok. Ado ti tao ijay. Manganta iti ice cream, Lola. Ay, narigat ti mapan ijay mall apok. Ado ti tao, akas kunakon.
Ibagam ka ni mamem, ta gumatang laangan iti ice cream. Ta dito'y kan balay amangan iti ice cream. Okay? Sige, Lola. Okay. Nay, papanan nyo nga agina si Lina. Mapan ko man ipasyar ijay molto'y apo ko yo, uncle. Aggagar ngamin ama pa nagpasyar. Kasta ka, Nay. Kasano, imbagana ka ni mamang ama panda ijay mol. Madimot ni mamang. Kaya't pa'y mo to'y apo ko yo akadwa nang agpasyar. Ay na, jakman amo ijay inayaw. Di na pa'y kaya't agaliwaksay. Kanayon nga dayjay tsindaan amang bambantay kadagiti ipapaabang na apuistaw. Pasaray tumulong pa'y nga aglako no daduma. Sayang nga rod, uncle. Ado ti saan ang maararamid ni mamang, gapo iti masansan a panagbantay na kadagiti pwesto a papaabangan na iti tsindaan. Ay, Tay agaliwaksay kumamot uncle. Sa bali mo ti kayat na. Di mi pa'y maawis iti kayat mi apangawisan ken kuana. ngarod ayun gayam ka anakan. Naibagam ka din iti kabsat mo da imbagakan ka anapan kami ken ni mamang mo iti bangkaw. Saan pa nga rod, uncle? Ngam di kay agdanag. Maawatan ti kabsat ko dayjay. Amo na mo ti ugali ni mamang. Ay, Sige nga rod, uncle. Labasan da kayo pa dito'y sige, Selena. Agan-anad kayo nga agina, Agyaman nak, uncle. Sige nga rod, patuluyan min. Manang, apay nga tangawan pa'y ni mamang. Sumipingutan. Wan nga rod, adda ko man kat. Hay, anyamot ngaminan ni mamang. Pasaway a talaga. Imbagak ngamin asaan arwar-arwar. Ngam natangkan mo ti ulo na. Nay, daawag mo manang. Sungbata mo ta mga no importante dayta. Nimot uncle ti umawawag. Mabit lang nga rod tasong batak. Sige lang. Hello, uncle. Ay na, Selena. Mapan kayo di ospital. Taintaray na kano di ni mamang yaw. Ha? Anya? Apay, uncle. Anya tinapasamak. Natalimu daw kano itay kabayatan di pa ng tultulong na ititindera. Iti may sa apwisto apapaabangan na. Sige nga rod, uncle. Agyaman nak. Mapan kami adagos. Bye. Manang, apay, anya tinapasamak. Umay ka. Mapantay di ospital. Adda ijay ni mamang. Anya? Na-stroke ni mamang, kabayatan ti kaadda na iji tiyandaan manang Emmy. Intaray dagiti am-am mo na iji ospital. Nadanon mi ni mamang ijay ICU manang, kat critical ti kasasaad na. Kasta unay adanag mi iti kabsat ko. Nagtalinaad ni mamang ijay ICU iti sumagmamanong aldaw. Ngamgapu iti napasnag apa nagkararag mi, kastamatan dagiti gagayam mi, nakalasat ti inami manang.
Agyaman ta iti Diyos. Nakalasatan iti paggad ni mama ang ading ko. Wen nga rod manang. Talaga alumablaban. Talaga adi na tapay kaya tapanawan. Iso na laang tadakkel una yan ti babayadan tayo dito ospital. Amo tayo mat at talaga nagastos. No ICU ti ayan ti pasyente. Manang? Sana bale. Kasaritak dagiti doktor ni mamang. Ang mga numabalinan nga ialis iti sa bali a kwarto. Kabayatan nga papaimbag. Sa atanto solbaran ng ti maipapan iti bill tayo. Sikat makaamo manang. Ay, uwan gayam. Di mat imbagam nga da joint account da ni uncle iti bangko? Kasaritam ni uncle Taday jayin ta aramatan tayo pagbayad iti bill ni mamang dito ospital. Talaga akas ta ti mapasamak, ading ko. Kumusta ngay ni Mamang Yaw si Lina? Kasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad angkel. Ngam adapay laang iti ICU. Kaya't kung aruda kasarita dagiti doktor na. Amangan numabalin min nga ialis iti sa bali a kwarto. Total, agpapaimbag laangan ni mamang. Kasta ka day. Iso na laang. Tasaanan ang makasao kan makagaraw a normal angkel. Kasla ubingan ang masapol at aripatuan ni tinaimbag. Ay, oo na yan. Talaga nakarot ipan nakastroke ni kabagays. Ayun gayam, no kasapulan nyo ti kwarta ni Mamang Yaw, mapantanton erwar kaanakan. Amaw kadakalan ti bilyo ija ospital. Wan nga rod, uncle. Awan mo't pangalaan mi. Imbaglaangan ata daurnong ni mamang iti bangko. Wan nga rod si Lina. Sige nga rod, mapantayo erwar angkel. Tapno maisimpamin ti bilmi iti ospital. Okay mo't ni Lolam anak. Ngam adapay laang iti ospital. Kaasimot ni Lola? Ay, wan nga rod anak. Ngam di ka agdanag. Mabiitan nga agawid ni Lolam. Agpaiso, Mami? Wan. Agpray ka ni Jesus Tap na makaawid ni Lolam dito balay. Wan, Mami. Miss ko ni Lola. O sige anak. Tagsubli akman na ni ospital. Agsingsingpot ka dito balay, wan. Mangan kayon ton ka ni uncle mo at Charlie. Yes, Mommy! Ading, mabalin tayo nga iyawid ni mamang. Uray di langan balay nga agpaimbag. Dakal una yung tinabusbos dito ospital. Wanyarad manang. Ijay talatan balay at taripatuan ni mamang. Sayang dagiti na urnong na akwarta. Saan nausar tapno nag-enjoyment ko ma. No diket nausar laang dito ospital. Day tangarod kat manang. No saan na ko mga inabuso ti bagina. Saan kumamot ang napasamak kan kuha na tigastoy? Amo ka saan aday ito'y tinarapaap ta para kan kuha na manang? Wan ading ko. Amo ti Diyos, para iti pagimbagan kan pagragsakan na ti tinarigagayan ta. Inimutan na mo ti bagina. Ay. Saan abali nga inimutan na ta, basta saan ko maati bagina. Iso tinang pili ti kayat na abiyag manang. Nagnamay mo't tibiyag na iti sidong ta. Ta saan ta matapaggasgastusan? No kumata, nag-relax ka, nag-enjoy lang tinaramid na. Nalabit,
saan na napasaran ti kas iti napasamak kan kuana. Ay, kakaasi ni mamang. Nang runa iti adda iti ICU. Manang Selina. Amom ading ko. Agserbi ko mga adal kada tayo dahi ti napasamak ka ni mamang. Ti kwarta, mabalin ang mapukaw iti apagdarikmat. Ngam ti paglidlidayak, nang runa no makit-kita kita ti kasasaad ni mamang. Masyanak unay kan kuana. Gaputa di na matlapag numaran amin ang nagbanugan na. Sayang dagiti panawon a pinaluspusan na. Tapno na iranod ko maiti amin nga induldulin na akwarta. Punot ako na manang. Iso aditay sayangan ti panawon nga adda tayo payabiyag. Huston di adda basit urnong tayo para iti masakbayan. No adda panawon tayo nga agpasyar. Agrelax sa kadwa tayo ti pamilya tayo. Aramiden tayo. Tasaanan ang maisubli ti oras sa mapaluspusan. Puno day tanging bagang manang. Ngam, iparik na talat at tinalaw sa panang ipatagtakan ni mamang. Babag ni ti panang taripato takan kuana ita, takasapulan na ta. Agyamanak, adata yung diti balay. Mamang, adata yung diti balay. Dito ikan nga agpaimbag, ha? Manang, talaga nakamot talang laangan ni mamang. Ngam kita ni, aglulo Uwan nga, Rod. Apay nga agluwa kayo, mamang. Di kay agdanag, tataripatwanda kayo anaimbag. Podno timbagan ni Manang Selina, mamang. Manang, oray sana makasaon ni mamang. Maawatak ti ket asawon di pa nagluana. Maawatan talatan ading ko. Amok nga ado ti pagbababaw yan na. Ado ti panawon kan oras a pinaluspusan na. Basta iparik natakan kwa na ti pamatagta. Babaan iti panang taripato takan kuana na imbag. Wan manang, kadi ka agdanag, tagbinadang ta. Amo ka saan analakaday ti apan nubok adimtang kadata. Ngam amo ka di natabaybay anti Diyos, Manang Selina. Pudno day taading ko, kat agyaman akmatunay kan ka. Aging ga itamanang, tartaripatwan mi paylaeng ni mamang. Nupay narigat ti sasaadan mi, kayat mi nga iparik na kenkwana, nga adda kami laeng ditoy nga anak na, amang ipatpatag kenkwana. Adda dagiti gundaway, amakitkita mi nga aglulwa ni mamang, kat maawatan mi latan manang. Ado tinagkurangan na kada kami ni mamang, kas inami. Ngam nabali wala amin dagijay, gapo iti kasasaad na ita. Gapo ta saan adagiti nagkurangan natin ng basaran mi, no kasanumi ang maipakita ti kinapatag na kada kami. Patpatgan mi unay ni mamang, Manang Emmy. Kat dawatan mi iti namarswa, asapay kuma, taumatidog pa'y tibiyag na, tapno makadan nami pa'y uray kasjayan ti kasasaad na. Kat iti matbiyang ni mamang,
Amomi asaan pa'y anala daw ti amin tapno makaamiris. Kat pagbabawya na amin asaan anasaya at anaar-aramid na, sakbay asumaklang iti namarswa. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Selina. Pagayam ko a Selina, talaga ang makaipaay adal to'y pakasaritaam, nang runa kadagiti anak, nga adda imimponan da asakit tinakam kadagiti nagannak da. Dayawan kayo nga agkabsat, ta itilikodan ti adu a nagkurangan ni mamangyo kada kayo. Saan kayo ang nagimula iti sakit tinakam? Kat kang runaan na, ti ipakpakita yu ita panang ipatag iti inayo, ken panang taripato yu, iti laksid ti kasasaad na ita. Amu tayo mat asaan analaka ita ti sasaadan nyo nga agkabsat. Ngam amok, amasupapakan to amin a sakripisyo, amapaspasaran nyo ita. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.